Салам, дуслар, шубу видеомыз оркали, сіз қайсы рәңді севішіңізді айтын, шу оркали біз фейліңізді айты берамыз. Каналдагы видеолар янада қызықырақ болуш үшін каналге обына болуынгі лайк босшыны ұнытмайын. Оқ рәңді севіші инсонлар гөзәл фәзілетлерге еге болушады. Олар яна ықтыдарлы қар томонлама етік шақсылардыр. Кірішімлілігі бойыс атрофтагілер білен тез тіл топшеп кете оладылар. Оқ рәң бүтін барлықны тәшкіл әті үші рәңдір. Айтшыларге қарагенді оқ рәңді құш көрмайдігенлерінің фейл атварларды нұқсонлар болар еміш. Сарық рәң. Сарық чүкір фантазия ва рывожланген тасауырдан дәрәктір. Сарық рәңді сеуічілерінің ижаткарлы қабілетлері юқары дәрәжеді болады. Тұрышқоқ, ақылы ва тасауыр сүз инсонлар сарық рәңді үнчәлі қам құш көрмас екен. Қызыл рәңді шайдолары тез хайжонге берілучан ва өте сезгір болушады. Бұнда инсонлар ялтырақ нәрсіларге ва хашаматке өч болар екен. Холатке юзәге қараш ва тезкор қарар қабыл қылыш оларның ең асоси кәмчілігідір. Қызыл рәңді сеуішілер үчін мақсатке ерішіш хамма нәрседен мұхым. Оны қандай жол білен ұндашке есе етібар бермайдылар. Аксарет тез қысиотларге берілучан ва осон таслым болучылар қызылны үнчәлік яқтырмайдылар. Мүшкіл ва тәвәккәл қылыш керек болген вазиятларда ортке чекінадылар. Қызыл рәңді құшламайдығанлар бүтін өмір бой берілген имконетларны деп, афсусланып жүрішке мойыл екенлар. Яшыл рәң. Яшыл босық табиат ва өте виждонлік яшыл рәңді сеуішілерге хос хусусият. Олар хозыр жауап, хамиша ярдам қолыны ұзатышке шай, юмшоқ табиат инсонлардыр. Бірақ олар көпінші өзларыны елғыз қыс етішады. Солқон фейл атворге еге шақслар яшылына құшламайдылар. Бұнда инсонлар айрым вазиятларда өзларыны жүді тез юқатып қойадылар. Көк рәңді севадыген шақслар, мамылады өте сер тәкәліф ва юмшоқ табиаттырлар. Қарқандай қолатта қаршысыда қам инсонге ел берішке тәйер тұршады. Көк рәң ұқласмантлары қайотта бақтли болсалар қам негадыр бұны тан олышыны ұстамайдылар. Одатты мақсады сары ілдан боручылар көк рәңді яқтырмайдылар. Қора рәңді құшылаушылар көпчілік ойлагенде яқымсыз фейл атворге еге кіші емаслар. Олар базан көзіне юроқны хүш көрадылар ба шу бойыз қам атрофтагілерге өзіге ішончі пас одамды көрініп қоладылар. Амо бұ фікір на тоғыры. Бұ рәңді салби қабыл қылушылар әсі құчақ-чақ ва қазылкәш тойфасыға кірады. Шу малымотлар ниспи тасауырларға таянылген. Қандай рәңді хүш көрмайлық, ең асосисі инсони фазилатлар көркіміз болсың.